Begulai baru kitai dalam channel Riz TV. Saritu kitai deka nampung baru jerita Entu Buyu tu ba tusun ketiga. Aa enda entu nibuh entu lama endal meh kitai neh. Start kitai bekayuh saritu baka kelemai tu. Aa sepengudah pemati Manang Rigo nyau nadai agi utai. Didinga sereta kebuah mulut sida iya utai ti ngenakut sereta ngachau pengelikun rumah panjai sida duat ba Tapang Perumbai nya nya. Nadai agi utai ngeregau rumah panjai sida iya. Taja pan Manang Rigu tu udah mati tang utai dikembuan iya nya enda mudah lenyau pia aja. Kenu ku jerita orang ke tuai-tuai ba Tapang Bekumbai dia. Laban Rigu tu suba kala belajar penemu ti enda manah. Dia iya udah kala besemaya enggau bala antu. Sema iya parai, utai dikembuan iya nya deka mindah ngagai peturun iya. Lalu kenu ku sida iya mega Rigu tu kala udah bebini, bisi anak siku indu. Sereta bini iya iya ti lari ninggalka Rigu bindung ribat. Setegal iya ke enggai begulai enggau Rigu laban Rigu tak nemu memali nyadi antu buyu. Taja pan idup iya nyamai begulai enggau Rigu, semua utai ke deka iya bisi magang-magang lalu enda ibuh nurun. Gawa ke tanah ngulihka utai ke deka seduai laki bini. Tang, ati iya seruran takut tetiap kali iya meda laki iya ke memali nyadi antu buyu. Nya alai iya mutus ati ninggalka Rigu nadai ninggalka pesan nama semua. Nya alai Rigu tu enda nemu berita kini penunga bini iya. Bisi dua bulan. Udah pemati Manang Riku, dia Mujah madu ke duat tu tadi jadi enggau Serina, anak Renggi menyadi iya ke tuai. Lalu dia iya lalu madu ke duat tu nganti iya nyadi tuai rumah. Sepengelama tudah duat enggau Serina ke jadi melaki bini, dia Serina ngada ke siku anak lelaki diberi nama Saging. Insur kitai ke jauh agi ke jerita tu sepengudah 30 taun. Dunya nyau mansang, nyau bisi pasar, rumah panjai sida duat ti betuai ke iya nyau udah datai jalai. Rumah lama suba tinggi diubah malai tanah enggau enda berumah ke kayu agi. Anak duat ti benama Saging pan nyau udah besai. Nyau udah gawa manah di nengeri besai. Pia mega bala anak sida Kano, Ujih enggau Duma pan udah bekereja belah nengeri besai. Rigan tu tadi anak Kano enggau Runi anak Ujih. Dua iku empanyat tu kereja ba sepital besai. Laban ke nadai entu pemandai mina kereja ba wat mayat seduai empanyat dua iku tu tadi deh. Aa rindang meh seduai ke gawa dia laban ke bala indu lutur dia tak bajik-bajik magang peda mata seduai iya. Dia Rigan lalu bejaku nasib tua bulih kereja ba sepital tu nah kih. Iya ga indu lutur tak bajik. Bisi amai puin tua bebini jadi enggau indu lutur pia ku Rigan pia ke bakih iya Runi. Amat ku di nya bakih. Nya enggi aku lutur Nisa nya. Anang nuan ka ngachau iya pama kening nuan ngai mangkam. Ku Runi madah ke bakih iya Rigan. Aa uji nuan ngaga kupi ke tua lalu nyangkung lutur Nisa. Kasih ke iya. Gawa kediri malam tu. Pia ku Runi baru ngasuh bakih iya Rigan ngaga kopi. Pei aku ke dasuh iya ngaga kopi. Nuan ke ka ke iya, nuan meh ngaga. Aku tu ukai ulun nuan. Alai nuan ngaga. Aku ngulu ke iya din di bilik iya din. Ninga Rigan empiak ke iya dia Runi rika ringan wai laban iya ke. Lutur Nisa nya sigi utai ke deka ati iya. Lalu dia iya empiak ke Rigan amat ka pedih uchak tu. Lama nuan udah enda kala luput akih. Bisi berapa taun udah enda luput. Ninga Runi empiak ke iya. Lalu nyaut baru ga tu udah Rigan wai. Sekumbang ke tumbuh pending tu akih ke ko iya. Tak enda kala luput aku ti sagi ba kedai nya enda teluput ka aku. Lalu ketawa munyi orang jai tudah rigan tu tadi deh ngemeli ke bakih iya. Aa pemuas seduai ke betalat dia sekali datai Lutur Nisa ngasuh seduai nganjung siku bangkai indu. Ti baru udah parai sakit. Nya. Ko Lutur Nisa ngangau ke seduai Rigan. Runi. Tu. Surat. Asuh sain Lutur Ijam legi. Lalu bangkai indu ke ba bilik ICU nya. Anjung seduai ke bilik mayat kin pia ke Lutur Nisa madah ke seduai iya. Rigan enggau Runi nyau empelengau ai. Meda pemajik Lutur Nisa. Nadai nemu mantah tak diau ke seduai aja Lutur Nisa nya tadi deh. Benung seduai ke berasul ke bangkai indu nya nuju bilik mayat nya kin. Haa api senentang alai seduai ke nuju bilik mayat nya tak betekijap. Ati Runi alu mupuk irau. Bulu pegau iya nyergau. Haa dia lalu madah ke bakih iya, Akih, enda nyamai mai asai ati aku tu. Ku iya madah ke Rigan. Nama utai kena nyamai? Eh, nuan tu te buyan, ku Rigan nyaut iya. Haa pengelama lama agi dia Runi ngasai kaki iya bisi ditarit utai wai. Nya. Dia iya lalu minta tulung bakih iya Rigan. Igan gan tu tulung aku bisi bisi utai narit kaki aku. Haa dia Rigan lalu meda tai ke lubah lubah seba ke baruh kin seduai tu tadi then meda nama utai ke narit kaki iya. Haa nama da agi dia seduai te meda te kaki Rigan benung ngindik kaki Runi laban seduai berasul ke katil. Katil ke endul alai bangkai nya gali berimbai wai ba kenya seduai basul ke nya laban duai ke buyan enggai be betunda udi basul ke bang ke katil nya tadi deh. Haa benung udah datai seduai ba bilik mayat dia Runi lalu nyua ke kertas ke dasuh Lutur Nisa tadi disain Lutur Ijam. Lalu dasul ke seduai iya bangkai indu nya ba alai kelapang nisi bangkai ke bukai. Benung Lutui Jam ke meda surat nya, udah nya disilak ke Lutui Jam puak ke nutup bangkai ti dibai seduiku seduai nya tadi. Sekali meda tak nadai utai ke dasul ke seduai iya kia. Nya. Dia Runi enggau Rigan. Sama bela alit ati wai. Meda bangkai indu ke dibai seduai iya tadi tau nadai agi ba atas katil nya dia. Nah, kini ke tunga bangkai nya? Ila kitai sama bela nemu ba tusun keempat. Anang enda like, subscribe enggau share. Ambi kita enda tinggal setiap tusun jerita Entu Buyu tu enggau Bunsu Lemetak ke dipansutka aku ba channel aku.